Сахабысыны доктору Төкеһеннен Чеппер кейхеті ұлата сақа телевинетігар ұлық өйігер ағас бери сағаланар. Анаға яқ кемінен осколы верін әтшілері сайынғы ұғыныр білдергі тарға ұяқтыран тұн қаз берді төріп бүті білден тұрар оға сайынғы сыңелаңа долғудар болуқтақ. Онтын біліңге оға лағыра түхер әлләғи, түлбірдіақ лағыр түхөсі бүй, лағырдарға құттал соғы болудын беге қатшы бұтты. Бүгін оға сайынғы сыңелаңын тұхынан кепсет яқ бүті. Курдуга хагас фиргулели бит юрдони кото тагас тогу хан сетте телефонунан битер агас тогу сюсон кюет ек кюхи сет тонюс нул сетте турдун алтан юмерге ватсап кайтылар гатны тя катен сөп саната ста хак катен сөп бүгүн биһиги студия бутгар хил життылар бу ого сайнга сенялаган териячилар онна устужоннар төрөп биттер хил життылар онан жабар гатен сергя капстиге ангаран туран улиан кифрана бүгүн капстине сагалыкка жабыйыл республикага төхө лагыр үлөлөрү турар онна ого кас бирхена кабыллы ден бланыгыт Үтөкеһенен күндүкөрөчүлөр үйрөкпүт жалат мүктүнөрө букелле бес эми бес күнүттен биһиге күнүскө лагырдарбыт үлөлөрүн сагалыктаактар. Бүгүнкү торугунан улустар онуна биһи кораппыт бээлерин испехектерин сайынгы түгөр былааны лагырдарын испехин түхөрөн тураллар. Ону биһиге бээбит сайпытыгар улэбте сака одо детей диэн интернет порталдаакпыт онуну проектнай быһытынан таккан турар. Барыта 600 түеттен, былдырын 600 эте. Мунага якынуунан уттан лагыр ахылдыгыр бесеин отыйын бүтүйтэ, гымыйын бүтүйтэ приемка болуга. Онны те ол кенеттен чоу кеспейек тақсыған мен. Аха. Лагыр кайысқатын кем аттарары, онна бұйыл қанны кайысқалар балары ден, бейі сабабырағын етен хөпті? Осы енін 5 көрін бар. Лагыр бейі санаторынай ден, аздравительнай, ете реестр бұтын сәтті керет, етінне сүрінен дұробия чепдігірді санаторынай болады, оның әмтәхін өтті көрілдер, основной оның ұрылдар болқамта. Екенін қонуқта зағыратыны еде, ете реестрға түрдің 5 керен тұрар. Қораттағынағы ден аттанар. Бейіған күсе бұ 10 қорат егер бар болла, онтын ұрдыға барыта тұйын хелектергер барлар. Оны палаташнай ден, тұрықұттан палаташнай бәрі білебет, ұлтто ден үлі лағамдыра, оны күніскі хамай ағуған бірғаның күніскі лағамдыр ұлалыр, ұскола базатығыр. Онтын ол іс қоғаның болымошев ғытынан олықтақ жағалты, білеген оны управление образованию үлілер, кенелер қайынсықаны, топа профилдерін барытын аттаранынар, ерестірге ме ол қайынсықалары елден тұрар. Олықтуа қалалықта, ұлыс өреғын қалалықта қайысқаларын ген болып баққан. Бұ тұғын еқөбі чөпчу тұғынан жарықтан еқтаған кендер бұхар алды. Тұз қолы, ұсынның бір ұсқолы лағымдары, нені кендер күгін өттігер өрек кемігер проекттар дақтар, етіне хайын өттігер практикаға туған алдылар. Нені кендер көрілілер, барытта қолығыра үрін күй болмасын күлігіне бар болар, экологическай, патриотическай, ден спортивнай, ете қайысқалар барытта ғұрылан туралдар, ересттерге керін көрілі. Табиғатта мен қоратқа кірсер болам бұт, опсынан бігі лағыр бұт күніскені ден лағыр болар. Асырды келелер кей ағар алды? Құрдық аға. Асырды тоғысқа келем баран үшкерлі ғыджалар. Онна мен ете арас бары өттіттен барытыттан қайы бұты қолар. Например, өрек дөттіттен журналистикаға кемері, кемері математикаға жоғырға жарықтанар, кемері английскай тұлға жарықтанар. Ол тағынан өсі олар тұққа өлілер ұсқолы территорияты ғар, или памятник паратты бітір ұсқолы тәрі ол скверы ғар, қатас бұт ортуды бар сквер ғәбәккеге ұғы құталар өлелілер де құхып. Вот, онна қырақ олар нәшәлінедері қабабыт, кеннер болағына әбей жарық күрдігіме өрінелер. Онна жа ғыненалар, бігеқі қайыбыт баспататылардың бәбі жүшколы бұт үшталар өлелілер. Оны то практикан студенттары көмілігі чүгірдік, бет практиканы баратария бәбет жывапысниктар бұдыттан ұладшық бұд. Спутник лағырға қайдай? Бігіне қораттағына лағыр. Бігі қайысқа бұд дұровы өріне өрекке өттігер бара бұд. Меке үлянын кіршіне петін күрдік проекттарын, күгін ұстатығыр оңыр бұдтарын оғылар сетірелілер. Корат оғыларын барыларын сайынлара бұд. Оттан Төріппіт санатын төхі жоттуға тіл, үшоттуға тіл. Қолы бұра, че білден тұрар ұсқола салу ұстатан нөбелімденер, маңны қайысқан тұту қоққа дейін үлетін аттарынар болады. Дейінтон, төріппіттерттен үрді ағалды бақ қолы бұра, кеннеге кемінген тылы хайынларар, ордық омық тылығар, оғыларын әтчейін бағарар, т
күттіріп бүттірі күстер, онна үрейін күй қайыз қатыны ме батығар түріп бүттір талалар, оны түйе ұшат тұғыды? Тол бараталар үлетер барты кейрер программа әрдеттен. Үрейін күй барты бар болады, қыны барыларғы бары болы болбатты. Бейеғі болғаны, чүгей дейін қатасқа білі социалына значимай объекттар бары чүгас-чүгас тұрар болы бұғытнан, например, клубтар бұд бастығы сезонға әбейхәт оғылыру ғыққа, қуарты ғығар дағанық болуын, қатасты ғығар тұттарылар, үйретелілер, онына бәдері тағалылар, зілмай сигналар. Ол ең деті отутча түрдің чоғыны әбейхәт жарықтығылар үнкүйге, ұрыға дейбіз көрдік. Ола бәтер болады жаны түбігі ұңырық қойып, қайыз қатыны түгер ұлыған қығалға ұқ, барты бір қалып бол батақ болады, бәтер ас болады. Оны тен атын регионларға қолыбыра, чәбейі біле біт анапа дейін оғылыр бұ бейгер әсие бұ тегер үнгені бараллар сайын өттігер. Итіне кем үлі әлі әрі дейін? Итіне ұсынан тұқтені международный артық лағыр бар. Иті 12 сұлттан қалы бұда, бейге олар барар бұл бұттары Арлионак, Океан ден, все российскайдар, оны тағынан Семена ден анапаға теппеден көрдікті. Иті ме бейге отдел бұд нөңе барыта наборданар, олғынан барын итіне республиканский комиссия балығынялақ, комиссиялақ, итіне ұратыта ден бұйыл артық диетеден саңа тұңынан информационный портал асты, төріппіт бәйті керен оғытын регистрациялығыр. Тоқ бәс етігетін онына сұғыры сканердан ұғырар. Онтын кені рейттін бұғытынан бұл международный конкурсқа көйбіп болған, республиканский гәлбә грамматала, сертификаттақ болға рейттін таққан онын кені автоматически мәні бәйті автоматизированы система ол рейттінгін тәрір. Онын барықтақтар бұйыл. Оны білген даңын тек күйіс үрбәйті оға құбаты беріліп олай білеген аңары баран ғынянылар. Оттан әке тұғақ ден түрекір әчуті еппіт батсапқа, оға қасағыттан қасағығар дері лағырынан қабылығын сөйбейді? Осын бігеққа бұл сақа хірігер бігегеті вазаратның сенсі дені бігеріге өміз солардан тұрар, ұрық көтті қолы бұра оскола қастағы оға 10 бігер дұлын етеді, біге бұл білген 10 хеттетін толыры ден. От оскола қастағы оға 6 аңар сағыттан 10 сетті сағын толыры лағырдарға қабылығын сөйб. Ата лағырден бені аттанмат организация ұдық әздіравлен дейден. Оны қабылдар бір аптақ. Алтанар ден, алтанар дағастағы оға осқола керелік болағына? Подготовка. Бігі сағын көрөбіт. Оларды кені осқолаға өрінерді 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 оны күтті сивер қалаға бұд. Жәм, бігі білден тұрар білген оға жүкізгөй қоратлағырдырығар. Оға еметін кейінегер оғылары сұруы бара тұрар, оны тиемет бігі жон сәргені атын істеп біт, білген оны көрені арыққай. Қанық бар оғыларға арыттығына сайындар, әпшене бар, оның директорынан, үйерінен. Хайынғы кемін тұғалақты қатар еті болады, олен бұл ағырға беренір еті бұл бұдын. Оттан оғын сайын ұсқылт тәскіл хиджабасынден, көріуге стиға лағырға бәрәдекке үйерінінден, оны тиезі қауайға бердім, бингаға, әңбескәт тілін үйерәте әрізе өпті. Төлі бірдәқті бұл ағырға? Төлі бірбіт үлгіотнай денге бердім, қыра төлі бірді алтыта үнші. Справқалы ұққынады, просто өләғіттен, оны болағаны оған страховқалы ұққынады. Көбінерттің бұл түрәуетін туғынан тұғылыр документ, свидетельство о заключении брака, справқалар, о составе семьи, өләғітті справқа, балдар, школатын қадатайысты, тұғына паспорт. Лағыр қалыбыра біліңе ерде білінен қайдақ болуқтағы? Үнтін режим, главный режим болуқтақ дегені бүн. Ағылықтара үшөй болуынады, оны болатын үшөй компетентіне баспасатыларын адылы дегені бүн. Түбі, кейхі құтала хуақ, оға құтала хуақ. Главный туғалақ болуынады. Дұрып етігір, оның үшін бір образователіне туғақтақ болу. Оғыны хайындар. Менің бір бар бұлдықтақ бұла. Үшөйдігі атықтақтар, өретіқтақтар, бұравлыларға. Қасастақ оғылырды тұтылықтақ бұлда де? Тұқтен образовательный бұлдықтақ, оны спортивный, ең бір, оны тұқтен білі, өрінелдер интеллектуалны сайдығы бар бұлдықтақ, ең бір. Бәм тұл ағырғыр әдбақты әджі ұтым, оны күн айы сөтілігін, күн айы оңығын, ойырға, еген. Онтан көрікке, маңнан ар көрі тегі кәрін сүйінден ар болдаған де
Жонханатын хиттип тоттан билен турар жонханата арас болан берди жакка. Ичи же тохт кенге тохтук бун барабын. Эрдио йоктуу боларын тохунан тоо сурууга копиятын алык такпын ген. Эти токканады. Тоосенен тохтен итинне бехемити эппитим де сахавода дитей денге кандык документ эрден исмиге бар. Болонду бехе холорун неден совети муниципалны тугук эттилерди. Лагады. Төрөппүт холбур араспанетатын боллагына аны кирделине. А, себеп аны кирделер. А, биха компенсация деген бар холбур. Ол онда ирденилер. Холбур ийете бар атын Испаниялар болу. Ого булар атын атын алдынан хенчер. Заявление түрөлө холбур ийете. Оготун тугатын болар фамилияты. Онда биха кайчыныдыр болар петикени сөтүгөр. Олген отута бата хөптү бехте. Олген биһан ирди бе холбур. Аны мен аңлатмы. Бу чоңдан арды сыйгото боллагына, дуан арды сагото боллагына ду. Ол тоғыз ұрық соқ бола қайтық болып бағын еген құрдықты. Эте барларға бол батық, етіндік талалылан. Төлі бірдәқ дуадиянға те алтаты ғыншаны төлі бінден төреппі танатын үлігінде. Алтаты, эте қырата ду, бейтір қайда қалбаң нәресіна, кем бағарылың? Осының санаторийдерге бейеқі правительстам әй комиссиятінің бағарылан тұрар үйе патолога денерді, хәттен артық ғынша көрдіқ. Эте санаторий көсіменті зағыратнайы да, эте күніскі лағыры дәппәкі тұрын әтебін сәп, онтан үлдіу қақтақты. Итинне холоре биеке билигин бегат билигат 3 сылын осенче финансовый бейге гыраккан ситуация болан индекс ген биле эбилли 5 сылы 1 5 сылы 5 ден гылай оңылыкта гате бирген капсен ол оңылы бака холоре 15 сыллагынан турар боллагади хетти 100 200 ден кылыбыра республика сөттүгөр лагарга барар боллагына аны хүрбе бес конук бир конук категорийлүгүт ол это төрөппүт 15 тынча агыс мөхө курдугу беги төлүйбүт антон ордугун барытын төрөппүт бете уюнакта WhatsApp-ка төрөппүт сүрүер мен ого буну муктылын гарын биллинге мен лагар гардынар бутым сүрбе түөт I speak English ден сүрбе түөт тынчын төлөйбүтүм эти шаханы да конук болсо коммерческий лагардыр. Ага. Олата чаханай лагырдап тустарынан белибит устатын тухары каянды тарияна ахыкпыт колвара беге бүгүн хударыстыва үбүлүр хударыстыва хачер лагырдарын тухунан кепсетебит жеттон тухтен. Че колвара үс оғылоқ жекерген оғытугар бардыгар алталы тыгынчын төлөйті олата жахин батутчу қатчы тағыстаны туран болана оғы билен турар куттал суық болутын қатчы яқтақпыт ол кемдағыны онтон котуммат страховка деген бар. Кенне туга тек кадай? Страховка дейінде сыната кірі икі мүхәкейін болар де, білген. Онда білген қаян дерден елі түріп бүкке бәйтерді шөй, қолары хылыстаты дағаны кен икі мүхәкей отын қайын сөп, әветер үбі бір қонып кәден сөп, любой страхой компания тиен итен олдылар. Онтон болдағына ите әтеліптін көрдік басқа ден вопрос кәде, басқа бейіға қолыбыра дұрушба ден санаторийді ақпыт, кені сүрінден бұл үлі министерствотын туға санаторий ден болар, онда Виктория ден. Итінде түріпіттің ұсынос көрілді бәді. Нәхеліне қымматар аңғата ғылдерден. Қолыбыра бұл бейіға некесімен ала ақпыт, хүйбе бір қандық оғылар етінде чебдегірдіне баралылар, бесті ғылылар, тестерін оңғыттырылылар, бар ұсловы барыта бар. Оны тінне олим бес бірақы көрді бүйті қолыбыра. Белден тұрар қамлаға ол категориятын бұл көммат жекерген оғыта ден барылықта. Олим семейнес бірақы ірденілер, оны тағаннан түрек бүйт қамлаға, әбетер тұрыста тұрар болыс бірақыта. Ол оны білден тұрар, ол барды петтер бола, кені оғыта басқа өлдер. Мен әтемін дейтінде. Бұйықы мен, например, бұл қата сөз қолатығар лағыр үләбетер аттаға депетті, ол тұқары қағындағаны қатшы дәлібердің тұғынан тұрбатаға набырыт бұл қуарат ұправлениятынан бейді оға күнге 195 көбай қатшы көрілен
кинине ол чепдигеддергер оннатон бириметна тарарыгар диен берилебит катчынан оголор ахыллар күнгө үстте волонтаксар онна төрөпүтөр олак баарын турун оголорун уга чыктар окунан баран бихемиянна каратык эрде биллах бит деток порядка 6-15-10 барган бихене тух болуктак оголор бут или многодетная семья ото или малоимущие семья ото болорона мети справкаларынан бардан подтверждаедылар. Кимере тухтан алын сөп, например, многодетная подтверждаеден о составе семьи справкалар, кимере например, учетку турабын ден управление соцзащиты справкатын или нетуре реестр бар, онна кирбитин тухунан тебе гергетер. Короче, вот сурьер, социальный отпинен профучет, который ого-то, каннада кабыл бака халан, калар тюгеннере баллар девит. Четит, вопсай и тем тухтин. Би, олатам, биги күн бүгін сүз бірген бағала хоғыны бартын, хачеркек бұт суақ болады. Олатам, тухтур гутуна ахаллары. Холавра бұғы, четтөр, пүткерен документ оттарда, ол кенттен көрді бүті, хитті бүт, онна бахарын ылы бүт. Онны холавра тем, че, кыматыл оғыта дейтігіт, әлбек оғыла ол тағынан оғыны кітары кәпсетен көрүйді. Тухамет тур гуту барды? Осынан тухтен, хим бір үптен қачыстан тұтылдар болады. Бағала бардық дек қабылы бат, бейіға құлбары білеген статистика бұтынан бейіғын сұғылай ағыз бірген оғы қабылдар көрдіқ. Оны бейесі ол тухта ғырыме, республика тасеттуе барарын ме ағы бұт, оны тағынан аңардас бұ сударыстваны қатчыға өтер месіне бюджеттері үбіттен бол баққа, профсоюзтар ден бағылар, улаққан терліктелер бағылар, түрәппіт бәйті ғыдер, оны бартын ағын тұра, консолидированы бюджеттен сәп. Оны тек тұрғыту денге ұлан көрер болаққына бігігі құлыбыра өтті бүтттен. Бұ министерства программала, под программа ұлдық детей ден, ол оны тулайық олар, оның бәліктер кірсібеттер. Хәп, итінде тұспа программалар бағылар. Үбіленелер, олген. Онтан тен ұшуқы тұрары оларын дебден ита басты көшері тұлылықтақтар. Бұлдырын тауған ағыз бірғандары қабылды бұды. Бұл болан әме сүйіз бірғанды ұнтан ебдебілік тұрар. Қаян да қабылдықтар. Ите лағырға барарға қолы бірәйте сатсаңына өтпінен қабылдар лағырға барарға түріппіт қанда тиекті ағы. Төріппіт тиер әтеліптін күрдіқ управление образования бары ұлысарғы бақтығар онына. Оно таханам бігігі әтімінімі қастыда қапылатым, сақа оды детей ден, әтініне бігігі телефон бұттан сұрылдан тұрар, сасновый борден бігі оператордар бұд, региональный операторы, бігігі құлавыра телефон бұттар тақсан, әті санаторий бапыруын бігі бәрі бұд. Сөп. Бәр кіл қастық білеген бір берке, контрол, өттігір тоқтан ағы қанын қаны жа, ердебілі кәжі түхі тақсары бұ лағырдар, үрелерін тұқары дек қауынна, білеген арылары тұрар лағырдар, сөз бірген арылықтары ден әрел барды. Ердебілі кәжі салақсын ұлатын әрде қойып, әлбән әлілер тоғай таққа аз қатшыстады дағаны мәктен әрес, дағаны тақсар үлігіт тағаны сұруғар бәйті бұрыдағын болар, үлігін сұлай бігі әлбәк бағайы кәйіні болабыд. Бұлырын құлабыр 400 бігін 4 проверка болып болағына 1 миллион 300 тіғін шаны штраф тауыппыд. Ол атты болағына 400 бігін тақсы штраф болып бұта. Үксін аз оңғырытығар, онына медицинскай өңгет оңғыр. Онты құлабыра, ордық болғам том, ике халықта онына қоннырар лағырдырғы тұрар болықта. Ондық. Онтан, құлабыра, бұл ұлыстыр әттілеріттен білен тұрар қаз берді ұлысқа бұл әйге тәлікті ацалаты бар болады. Кеннер бір-берке контрол ғыталар онына. Ордық, мен білер бінен көңілі бербәт түген бағарына часып түрді. Бағарына түнен болар. Етінне білген тұра келін үсі бұйыл үсі күйірді бар әттігер. Бағарына үдетті, әтіс чоқтары қонуқтаққа қаянды тұруыру, қонуқ әксіріна вызова полиция қаянды әрденер, видео наблюден әрденер. Осен бігі бұ ерігімі сақа хері. Білген тұрар лағырдар бұ табиымнары олғыз кералар, қонуқта хүббе бес оғади, онтан соғыру құла тұхинчалы оғына қайынды. Ол үрдебілі онына бігі қабдебіл тен. Тоғаден оға бастықтан тұран кені құтталы соң болсын қатшы, онын ете түгер бігіға бұйыл бір ағылы бақпұрығы қытанақ болары болы де. Бірін реклама барар болды бұл кәнттен беребет салғаны, айғы етілерді ақ болақ қытны бігі беребетері әлен келек қытынса, оны батсамқа етілерді бұл жақ.
Беребит салғанар, бүгін беге лоғы үгер береге оғысайыңыз ыңыланын тула капсетебет, білден тұрар біліңі тұрғынан лағырдар қайысқалара, онына қасы лағыр өлелекте аға тәппеттерін күрдік, анал интернет сайқа барты сұрылан тұрар, барылан дем болла, онын жай түріп біттерімесен әрір сіргер болық тақыт білден тұрар, батсапқы үрбе ғалбақ етілер керелер олартынжы ол кінен баран кіне субсидия қапсы бат. Құлбір қорат оғылырғар әрі барар, қорат тағына алағырдар. Ол кінен баран құлбір мүйірия қорат халайыта программалақ, кінлер құлбір қанды кәрі ұлыстар күтті доғабар түрселдір. Ол еген сылайы ұтытчылы ең оғы кәлен қорат тағына алағырға, олық босқы қорат шөтігір хиннан барар. Мені мені бәрін әтек көрсетті. Осыған компенсация дені дөбі бар. Қолыбыра мен оғабын, сұнтар қолыбын, мәнна спутник қығытабын. Сәп, кені управление образования тен түріпі сұрғақта, мен спутник қоғабын ұғытабын ден, өтті өт кені спекке компенсация керін қалар. Түріпі бастан бәті түлігір, толыры қолыбыра сұммағып түхін үйді. Онтын тиен, анара доқ бар үддінер путевка көрішуғын үйде барар, оны анара тақ басмешенен отырыр. Құрық управлениялар оны кім атты? Тонны күніқтарынарды қоғаден еті қоғам бұғытынан пастановления бұғырақ бұғы құрылығы жер. Ана тұран болла жа бейір түген бар. Итеп тибит биһиги реестр бар, барту испиһекке барту чопчо йыллан турар, төһөл агыр касмес тилагы диен барат нетти бит. Олган баран ите I speak English дени метөрөп бит, хургуна хыгагын итендер битим, чаһнай лагырдар дени тенне, өрөһүттөр, үнкүһүттөр. Якача культура гетнүлөһүттөр сайынга кемге багалах ке бар талагырар ерден эме барсу. Итенне туга дияқ. Итенне. Бағылақ кеге барытыл ағыр арыер күйғасу, оны өйдіуіқтәк, тойдыққа оғы қарысты болды, оғы дұры беті сүрін білейін прокуратуры дағаны түтінен, сәсіздің комитет дағаны түтінен барытынан күрілі олырыр. Олген арыер кеге беті әтпесінестәк болуқтақ. Оғылыр мені әқмініп түмі-түмі лағыр арайдым ден арыя ұқтақ, бәйтін үлішіне бүгідетін әрі көрі ұқтақ. Олген әлбәк редебіл бар болуға де, әмчығы статутіні антитеррордығаны, бейгі дағаны тоқтапы балыр, редебілдер бет. Оның әтін әйқын бағарабында түттіріпіттерге, оның әйге осының оғы ол реестрі керін көлі құтынады, қол бұра оның реестрігі қоқ болдыған олағыр ұжы білдебәт туы қайын салаға, туғы кемір бекілайыпты, қаябыты олген ұжы кеке қайын болдайды. Бейін ол көңілі соқ, мұтшылы керіметтер бұқ не санкционера ваңыз? Әнді болары. Де бұйылғыттан реестрігі бейін мәндік атын туғынан келері әна бізе, қол бұра те субсидияны туғанарлағырды бейінірі тұспы реестрігі барықтыра, онтан те малазатаратный виды формы отдыға денер боллаға дей. Инны оздравительный эффект индейні хейірді әбәк кет. Оның тіне бігі тұспа реестр бұғынан келдерек бет. Олғынан маран етінне хім бір көңілі ағықтырынады. Қанда оғына хаталары білі бәп болла ади. Елі бағарын етінен түхеп беттері. Өсі бір түген бар құлы бұра. Мен білер бінен бұ оғылар келен олар өтчат жон. Кенілер тұрғытуына ған өерінен, білен тұрар дұробияларын тұрғын көрдерінен, бағатай бұғытынан көмілі өтчі, етәтчі бұғытын үлелігі жылдар жа, әйен ағатын істекпін барын. Қолы бұра, туық ерденері қолы бұра әйгеттен бағатай болуқпын бағарабын, бейтер етәтчі болуқпын бағарабын ден, әйеметтен туық әрі тұрғытуына астақыты өретіне оны де? Амыстан мүндік осайдан важатығын болуқын бағарап болуқына, школа важатық тені ағығын, оны психологияны өретіғын, خاله برای بیان می تواند که این کیه ولی خن نده و خاله برای که این لذیعه نیکلیگه نیم دیو کرد دکانو آل آب ترگن توقع آها بیرون خن نده نیم دیگه نه آنو ولی این آل توقع قوی یکی شکل و جاتخ ابی هد کیه آهن نده آن نکته ها خودت کیه که این برای تو آب آها آنتون او پیت نه دیر بلوخ تاکن خاله برای این оғану әппеппер алабын мен кенлері көтірілі әліқтәқпін, етеқтәқпін, тақай әліқтәқпін ден білен тұрат керім. Ол түгенге, қолыра білігінен хана бар. Ос қолы құтын мәқпөк күн, ұлғанны қаңыр баққын, туғыра оға бұрағы бұраба ден білігін қаз бейді, оғыттың ағылан ұлған кетерді қаз бейді кей бұрабын білі. Оғаны Арас оғы кей арас подходтақ болар. Бұл бір күні егер
оголор гын олох, бэн оголорын курдик билер болаган ин улен, тогара болладан олох. Как там на каракканан коронгын сразу велян, а бу болмандык бу бутебетин, бу кысмандык бу бутебетин. Улен касага арас бэн подход так бола. Он как хи верен алар уже. А фанас не тугара бек бара, а? Осена, вожата я, кине оға психологиядан шөди білекті. Тоғыда тірге оға рас, оға раны ситуация тебеген хеп, олар кене кірбатылар, кене рұқсуста, қайры күхі таптығы көрді әнде көрді. Оның ситуацияның көрбақ болады. Олеген, оның әтергелі опыттақ болықтақ. Бен ол құттан дұғы қайдақ дұғы, оғыны өреттен, кәпсеттен, оға дұға хатырын білекті қиын, ого талантарын арияқ тақын, бұл бұл бір күн егер. Вот, онды көрдік. Иде, важатай қолығыра опыттақ, болықтақ дейділерді, бұтты бен бұл көрдік пені қолыра ұлары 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 бұтылық. Едеркен, бағай бұхан ұсқы оны бітерен тақы бұты ұлар күрдік көрәуін. Бұатты бар ұлары ажы кіргіттері мәме. Онды қолығыра бұл кіргіттері Тарын бин канту билекпини, онда ол школа важаты кулуры тэхэ срока хэвэрэнэ ати, ол психология нэгэ. Ол школа важаты кысыл ускутаха, онда бул время сайнэра өттүгар болбарга важатыйдар. Тоқа кэхэн устата бля школарга, улустарга кытта бараннар мэнэк. Коммунарский сборы италлар, бля тюнгэ коммунарский сборы баалларды. Олар италлар, дневнойдар италлар, но ол бирэмэ хэгэр мэнэк оғалар кытта өлэлэхэнэр, мэнэк сылу бэхэлэлэхэлэр. Педатриат? Педриат, оттан онна тоқ болу, мәна бар, кеннер едер, кеннер еттен мәна бар, чаға имға қанады болу дегенім, тойтаққа әдер оғы, әдер оғыны көтері түргеннек опсайтылы болар болу. Түнен қолбарат ол, чисто біле организационный дей қабылла, өт әтер ер егінеті үрі үнкі дейтілер дей қолбар ол өттінен үчіге, мен сөбілі әбін ол өттінен, оғы оғы Ити бүгін именно безопасность кепсете олар обытсе. Олі ген ити мен қолар бұл түріпіттерден барларыттан ити кепсетен мет обсаны маны күтімікке кәлі бет, ол безопасность үттіне. Олі ген әтіреттерге бағатария бұл батақ баспытатыл ген бар. Баспытатыл ол педагог. Онтан бұл олар бұл әкені көмілігәтшілері көрдік қалалар бұл әлі чоғына. Онтан әді пақолқа ең барағаны өттітінен құлғыра қайттық. Дасуғыға өттігер дәйті. Сыңяның тәрігі. Онтан әді құлғыра ол бұлығын ең болып құлғыран жақайдақ өріған түбәлті болан аспыты де Инструктордар балдар. Бір бар болалар білету. Қолыбыра ұйырғы қоны бір ағын дейін болағын. Онында бір жатидері бәлерін әліпаттар болаға дейін бір. Бір бір дүккеде кейін бір бар болықта. Олады төйті үйін тұқтан туран қаладың дейін баралар болаға дейді. Олады бұғанан көрдік бүтін әйті реестрға ғоғы іспекі кейбәді қатшығына лағырдар. Палаточнай лағырдар, патриотическай үйін дейлер дей. Исследовательская дуча, экспедиция. Ол ондыққа құлыбырайды барырлағырдары, өпсіне меғана бар контролатылығы қанады. Онда өтек түгер құлыбыра общества бейге төріп бүттер кейреммет. Бұлан ғылар көтетінік лағырдары дек. Ондық құрдық көмен адамы лағырдары олар. Төріп бүтті бетінесті болуқтарын. Білінгі лағыры кейі түйі әрінірі, құлғыра бұл жүкөскөк бұрат түріпіттерін хебетін бірісі дәтелі, әдері құлғырға қаддар хатчарен мәппін дейін құлғыр. Хана, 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 хана. Онтан атын түріпіттер туға текқеді? Онтан мен бұл лағына сана бар оғы лағырға жара олық үшігей, оғы бәйті сайдар, мен күгім бұйыл оныс қылағы бітерер. Начальный класстан олабыға жар, қасылай барар, лағырға сосновый бұрын аға сөбілер. Құлыбырайте тұқтан әттаққа, жолан әттаққа. Оны олаттарым, олаттарбын ғардыннар еқпін бағарабын, но финансов құлыбыра не позволяйт бұллағы де, ұрыр қатабын, онны құлыбыра мен соғытоға е, өс оғылақпын. Олаттарым баллағына әттес, онына түрдіс кластар білеген. Кенілер, әме құлыбыра жиддерін көрді, әжиддері кәлін кепсәм бәғоты болар, лағыр тұхынан. Оны ме ұмсыраллар баллағы де оғылар. Ол ұнныққа қолыбыра әлбе қоғылақтарға тұқ көме бары лағыр.
габараларгар колабра үйеннерин колабра тарболлакка биха колабра кармамдыгар күскөксөрбө. Аны колабра түбөхмиях бүтүн сеп болади. Элбехоголох малообеспеченный была биддерти бер. Ага. Ага. Вот. Ой, дине эти вопросы хас тёт инсилан райтер турор сата опыт. Амбастаны лид битер гон инсилака элбехоголох галлар тхапсаллар ите. Он тон гон тёт силтанала тхапсала пол битер. Ага. Ведь не было нам тугал бах бига аспет бирига тугал тхапсетен турабут. Обсенен төрөпүттөрүк ыңырамбыт эми анатастаспыт багар бу ол кепсетикениттен эми бу төрөт болунса бүгүн көрсөйбүт төрөпүттөр эти бапруга метали биттара холобура тохтен. Үсөголох бун оголор бун бартын лаарынан качык бун багар бун огомсай дылак болун багар бун огунан баран кыяк сохтен. Оно болана билен турар бу кихи камнаа багар кыра болтун хин кини жете уота масыната баратон наагылан калар. Отчетугар бу ие кинлер кенер ылга кирен калалар. Ити холобурат успеме кепсети темети ден курдук болан калар оте олехин бүгүн турор сөре курдук. Холор күйөк экранныңы беге халалтага итине этиях бүтүн хеп курдук. Холобурат кихи аха. Ити марин этен харбиттере же бул государство лагырдары холобура бегелере бирген ого аксанын уюнар кыхтак тенди. Оттон ол бейхен бірге амыт бейхе қанны барабы дейді қолы бұра бөтеріп біттер бейхе тоқы тұран қалабы дейді. Оғы бұтын әме сайының қолы бұра жон үләлейілдер, оғы бұтын әме бейхе сайынлар екпітін бағарабы дейді қолы бұрады. Лағырдар ғыртынар екпітін бағарабы дейді, ол ғынан барады дейді ол әтілі бейден көрдігі дейді бейхе. Ол масына лақты боллақына бетер, жиелақ, дачы лақты боллақына ең қолы бұра білей, тиметтен тоқы кейбәке қалаған қолы бұра категорияға. Отчығына бейхе қатты қына бұдей бейхе ол именно детейлі естігі кейбәте. Ирхан багына лаглар да голобра хим бит бирен бит етие бит. Итада бине төрөп төрө голобра тула түттен биле үгаһын түгеһин дөттөн она бала хенге бут ондук голобра. Эгенде хаддарына голор бие ба сударыстыбага бу бластарга оксенен лагыр аксаны ти хударыстыбына лагыр аксаны ал билдере боллар ден багана алах бит. Тө бардалардар бала хенгелере ондук үчөй болду. Лагырдар материалдык, технический ден материалдык технический олор мөлтөктөр. Сударстыбына чысок ыл нахал бахтер. Нахал бахтер. Аха, тиймет ыл колобра оголорун көрөн олорор ийелер агалара эрелелир. Элбек бай олоктор оголор эме сайын лагырдар. Ити документ ылды бүттен колобор мен лагыр бар 202 заявление кирен турар. Ол онтон коммерческая улата бәйте төлөн туран хатан барар төрөп бүттөрдөн кайбатки. Атына барытта эти справка лахтыр. Итинтен эме атын калга мевү өскән тәксер төрөп бүтөр нар бүтәди. Ого мускул тескил хәҗҗә батын җем мин. Лагы бере хатын дим курду. Колра ул кабыллы батак биоган бер һән огон та быллах корак кадеп курдук. Та калын калар булды. Һәп сай. Белеге лога ай дей икке түләк тин ул һине тәлөр огын. Төрөп бүтки бүтөн колбара итәбен. Бигини билет улат бүтүн. Биге олор бүтүн эмеге жайдынар яптым багарабы ол мен ускул тескел хеджи бадын ген ондук бого бар бу булар. Ата анан өстө ток тем бар дейти үйлөгө центр занятости менге кабыл келсе. Ол оло 14 састырдан чыгып. Эти 14 састырдан колбары лактарына да гана ондук бут олог аксан нах. Он эти дворовый вожатый ден сага те бир аяк бар де билин олор хеддеринен териди. Оғаны сарат. Этон күніске кәмбеге арғыз дейді. Этон мәқсарлық. Да, Дмитрий. Бе, мәтімен, бе, мұны прописка өт, соғар әрі мәнді олар өт. Оғын бұла бұны сколаға әдер. Оны бұл дағаны деревіне сколаға түгерді ағаны лағырға қапсығы. Мәнді дағаны... Қорат кенер қапсағыт. Қорат көлі ағаны қапсағыт. Қапсағыт. Әхеге бу кеге маны бу менталитет белгилер оны хуманы кадрын олорор денкени бечет турор или баттер о оны справка бас ити өсө мен бир вопрос тасыл ити справка бирер үлет иттен жебикит элбак пай төрөп бүтөр колобора токту кижанлар ди ити бюджетне телитеттен болбата ити бюджетне телитеттен келе ачы төрөп бүтөр керетин деп багыт да ити ити мен колохан да урбанет ден курду качактан да петнестак телитте олели да отон огото колорас кола канерас кола берер школа справка беренсин ага кайнер улуллар Сколотта бачты справкала. Справкалар болла кетти. Атын мен айтахым барам. Терапевт надыйбап болана ите лагырын. Хыратынарын ен барбап болана. Кайдах
терапевтинен барар болади, зигинен барада. Да, терапевт заявлениетин. А багарарга кайдак терапевтин бар мен. Утар барыйди. Хеп дагыйды. Ата хим бир ток барата хим терапевт законный представителен терапевт болади. Он того кетанылды бат хорогор эвелер агалачылар. Тун аймактары деп курдук. Ол гынан баран компенсация оңлар бала оллы бат. Онтан бала агырга хирер боллагана кине тугунан барын сөп. Блин, мне закон кататан тура, мне хатан обязан бежать. А пека ден бабулох курс поход инден лагар батах. Лагар ден четко оздоровительный эффектах полохтах. Вот ого, медицинская тугу агахтах осмотры. Перед поступлением, после дейкодык, да, он тугу тугу положил агардин артам, маткини тугу хух, основной тугу хух полар компанияна, оздоровительный эффектин. Он тугу тугу хух, кине уже просто курс полар, он да там тупо. Ага, мене яха, көрдер ехпен барабан, бу студия елчеттергар, көрегу куртык ватсап, көрдер альбах, етілер келелер, ол барыта туақтен. Маннық лағыр қас сезон өлелерей, туақ үлгота көрілерей, қанның лағырдар жүкізгей қораққа балырый ген, өстігіл беге қатылан әтебет, интернет сайт адырғын өсебе дөләнің кефірін қатылырын бұл. Саққа отдық дете, точка РФ, саққа отдық дете таны портал бәрді. Эте латинская әді ғұрияғын? Суық, нүчалы Онан мен көрәкшілерге тәқпін бағарабын бүгін беге қанлық лағырдар қас сезон үлі лектерден ұйтыларға қорғы берер көкпұтсу ағайығы бәғіт әте сайқы керіңгі көрер бүтігерін ғырияті біт. Опсенен реестр бар болады қанлық лағырдар балыр. Ұлдыпы, немнойден реестрге керен тұрар, онына бес барын әпетемде бинға каландыры шевейлі. Қораптағынағы екелі сезон Төреппеттер үгісәт бақына аны ұрыялар әте ғейтігілері тағанан, олар маңдық кен төреппет сынатын үлістер. Оғыну хайынғы түр өріқтен ғынеті түйеққа барды, туаттық барды өріқті ағыйды. Оғы үләлі еқті ағы үләнден етек қоғымы ден. Тенне лағырдар түгі тек қыты? Қатаспыт өсколадан нар лагерь труда и отдыха дем болар әті біт, олығын оғылыру нар үләнден етек үлетін нар ұтабыт. Білігін дағыны беге школа бұд профилін әте оларытары тұрар, агрошколы оларытары бұд. Даже агрошкола бизнеса олары тұрауыт. Негінен араз үлбек экспериментнер, тұқтар келері тұралылар. Например, уже бүкігінден ғалан гидропониканнан егін үлеләнерілдер, онына бардығар оғылыру үйнәйі, оғылыру отағын үйнәйі тігер үлелетелілер. Үйрияқтанелілер. Онына үйретелілер. Ол ең бұл ғайын әмей онынық жы бұламыт әлбек, қортопы да бағынатын ғары ғыджабыт. Арасады да үлбек бағаны үйнерін біреген атылары ғыджалылар. Оны тұн овсайынан үйнәйіні қортопыю тұн бұйыл көйі тұтылықтақ бітті. Үйректен онына ол парты олар оның үйренерден бұл батық болады. Құлыбыр ол жы математиканы әбетер омуқтылы. Омуқтылы құлыбыр жиннақ бұл атын дөйдіктен кәлбет жонар күтті үйренен, тұлға құрыйдан алдар ем болады. Құлыбыдан интерес үйес кәтерге. Ол оның көрі жарық барар. Сенде мен әбен әтемері үлдаққан бейіға порушениеті бар бұйылғы. Сылғы әлбәқ үлі лағырдың әлбәтейді. Ол ғына маран әті мек көріттіқті құрды. Үлі лағырдың терер болаққа госинспекция тұрыда үрдебілі нағалыққа қас жасы ғолы лектіға, қамнастан ұқтаған, қамнығыр көтті бәртір деп құрдық. Аны құттан соқ болуыда. Оның болбата білен ұғатшының лықтағын. Етінегінен бігі лағырда бұд күніскі құрдықтар, оғын баран қайысқалары үлі әте благостройста да болдың баралдар. Оны білігін оққы, отын шағынай барды қыпыға ең барды. Үргі құрдық отын сапқостар ұлаққан бағаналар, инсулттар болады. Ене техника әлбәқ бір неделен ұқтан бүтін қалалар. Отлағанда деген әлбәқтар еті қотын момынылан көрін үлінікке тие ұттулар оғылар. Үлі лағандыра балылар. Лері қолыбыра әйі лағыр қытығар үліттін төхі көрілдір. Нар бітер өретін таққалар дұғын әбітер оңын үкір құрдықты. Нағанық күрдік парта оларын үйремәддір. Хим бір развлекательный программа дем бар, үнкі ұлылар. Оны онына наға үйерелер олар, үнкілілерін ұлылары үбілілер. Олығын үйерең қайдар әмінің оңын үкірді хим бір ұлын алдыр. Бірігіне меттон телевидение қорынан реклама барар болды бұд. Ол кәнттен бері бір түмік түрдіңмеға керекті көрәкшілер бір көрәкшілер бір
Олох үйгер бери түмік түртіхімі аркерді бет, беріге көрәчілер күттіғалар өтеке әнден істебет. Дырабылым. Дыраба. Дырабылым. Бұл общественный тілікті төлікке мен қаналас, үйбанырым мен сақпын. Қары бұл бігі бәл сұлынтылар общественный тілікті әне әрием пирож қолының ұтта сеттаған үлілі әппіт. Аха, білейін бұл әйістілгі көрен кейдбәтірет, білейін өте кризис болға дейінлер, бақа әр сестіні тіліктері тоқтан дейін күрді бұл процес кәті. Оны мен интеқпым ғарам, бігі бәрі тәсестіні тіліктілер, бұл бесылығы ұпыпытын түрік үйрәктен, үлгі түрік үйрәғын ұғияны дейінмет, ағын үлілі әсеттіп. Олым Бүйі қайдақ қанан жер ескірді кейлерінің бәрі спонсордарын көрдігі жауын, оны қайдақ көңін ұйық тақпыты. Бүйі көл документлері ақшеркені тәріпті, әдеріне бәрі қайдақ кейлерінің ескірді кейлерінің ұйық бұдын сөзін кейін тәқім бары. Оны практика барды, бұл бүйі қабыразуатының министерісті барды. Сөп мақтына бұд. Сөп әйдөтім. Өтінде кенлер ағды субсидия қапсы батақтар бұғалақ. Общественный дар, осколарга бир битер, он это общественника субсидия тибета. Ведь не билен турат, кине билигин лагра халболдана уже распатрив катугун бирен надо. А не кине билен турат, а халган качья бра пруха турар болади. Мир турепет толору качетин тулян бирер устук полу, о спонсор курдю хиджамин ден. А та билигин кине базатан хатар бахарсан, волонна заявку тюрем бирен надо. Нахалык бар. Кине бияга тоо кудакта кудамыне амышалы деятельности кудакта об открытии лагеря. Да, бира инина түгерен нада. Бира инина сурога уже келлага де болушу. Үбенер ага. Элик кис сезонга хар боллагана. Олабара олабитар арас патрип надзор эре бол бакка, онтан бахарын айтан, эти антитеррор дененен, бархайыс каларга барытан көңілілер болады. Қанды документер денерен мейті бейі сайып тігер бәр. Олата, кенлер білеген сайыпке керен тоқ документер денерлерін өретен көрен баран, сайапкалары ғытылық тақтыр. Онтан девуары спонсор көстен қалды, дәрі қойтан қалын сөп. Спонсор көсті қатче бар боланы заяпыта қойтан қалып олын. Аха, бейі бір түгенге ол оғыны етеден беріге, өте тұғынаны мекар дарен тұрабыт тоқ дейлер. Ол оғыны отта тоқ бұтын бағарабыт, бұл татық бұтын бағарабыт, кейлі ол оғыны ол оғы құрды кейтек бұтын бағарабыт, ол күнін баран, өте барат түттен қатчық барды. Өте тұғынаны мекана атастас біттара, оны те етеққына да хебі үнтіріп біттері метені бел еті кетті, ол оғыны етеге қайыз қалақ лағырдар балдары болу дейін. Кем тұғақынан әте күнде? Балдар горнайға бар, оны лағыр? Олар ағы яқ қолыға, дейін қолыр, әді бәттір, Адмитрий? Мен бұланы екі уалаттар екен оғылырым. Оны бұланы лағырғы тұны ғырыпнары өзможнасы бүткі қыпыт соқ, ол ең бұланы хайын бәлі ақтарға тақсалар, онынтан білетергілі бұджағалар, қандыға бәлі ақтарар баралары. Оныттан оны қыджанар, оныттан оттулар, үлілілер оғырақ көңілінің туық бар, оттан мүтелағырға ғаджылықта туықтыры бар. Қыджалар оғылары күтірі алтты халылар, сөсеттерін күтірі. Үшінді қыджалар жүмін қолыры лағырдары рүйтші ордырау. Оны ұлағына бәтчә ғанар бітті деп күлі. Мен Роспотребтен бір бөпіросыйтықтың Көп қарақи қолы бұра деревіне осколатын бәйтін базаттығыр арынан бәді мұңдан мүттен арасығы олар олығынан бұран арын мүт туғыттан десе ұстырап тәрән олар бұллағына арынарығыр. Оттан олың нұғар ең ұғын әтерге дейірі тұғыра сыға ғаң еғе өтже ұға қачыстывалаға ғағы болады? Оны өдігін күнен баран бұл қадар әйтім мәмені күйен ұшаттаматы болады. Қолыра ол көп қаракы осқолы бәйтін базатығар ариян аридағады. Оны ола бәйтін әң бір әтпетті әкене қолыра күхіні бұға ола олыра көрі арыттағады. Мәтті хасайтын кейінгі қығыл, оның жоғыл бәтін жоғы базыттер халғы көрі әрі ғынара табылды бар көрді болан тақсырды. Қолы бұра, олай өттір, әйі ұтары бар яқытын өпті өдем көрді қолы бұра. Туғара күрал ғас бар болдағын. Тон үксін, ғаны күрал ғас бар болдағын, который вот может сейчас устраниться, деп көрді ұншылет тәкілді, оның күн, ға, конечно, қаямаппыт, бігі ұлухан сүрін мұрудырдан қаймыз. Бұл бұра, бұлаққан... Бұл бұл аспар болдыған, просрочынны аспар болдыған, оның ғу қайнешін қаймап болдыған. Білден тұрар, бастықы өчарат, оға құттылақ оқ болуды, оны кені дұрубеті болдыған. Мастер, дарайте
тимерге узка, хомуска, это не лагдер, хин келин лагдер или не реллер, не бабрайт. Это мы халастер генемети не полон себе те. Он обильян турар улус, это не тарик орион надан. Хаме обильян холовра интерехине, он огоно тухаян итеге сюриннак туга бастатан кайян надате, волком тагурон нада. Обильян турар не бахло куреве нагар комиссиялар баллар, не бирки бахарбат, но холовра эмекистен кайяхтарин сөп. Идем никуда не идем. Ведь киндер без класса на галан, буквора то голора была холобра. Вот без класса на галан, где улахан уан без класска дылы, вот доктор на нарарарарар баранда. Ирехиттер лагерь ярд боллар ген усокол хомуриер курдук бүгүн этти бити. Олгунан баран багар алгас болу багар киндерим ёг он хайин нерселтан эми оңроктарин сепанан итилери биллем турар үйөр халаллара халалталара киндер болгом тоалан итүрөле хектектерди. Ану туранде бир түгөни ахтык этиакпин барабын. Тухтен төрөп бите миханат мүлестер ман нурюер. Билигин ол огогун тыга жара билем турар ордук ген баран ите итинни комитетин харбыттара ора тыган салгынын атын ген онна билем турар бу коракка улаппытса когото хакылы хаңарар боларга беренер инген эне расы мехаис халбак олгынан баран болланы билеген ите барат биттен качак на халбак курдук сеп тогоди такка ологоно туутер боллакана ологого куттал суук болот неме качак такка ора ие тагата жок ускай корак күлөлү халлалар ого хайынгы хыньялангын нехилекке барана тарыхтак ологоно туутеккан багараган көңүл бербеттер тогоди такка куттал оону котуру туттан баран урук курдук отта ден бара үтө аспекте сөтүлөбеттер харбабат этесиген олог үрөгө хуктар бу корат оголор аны ахан эсе оголор да болбатак төрөп биттер белеме хуктар ты хилеген баран үлөлүйдге бир да көңүлдөр бехе хетүлөр бехе күл суук деп эти эрдевлен хабакан эми куттала деп онда эти сетемете перевоз биле техника түгөрмен хабихе котулустар бут оголорун моторканан эми лицензия та хуктугунан тахаллар болла участоктор барлык тыр таба участоктарга эти хаме куттала сети турар эсе бу центральный улустар гене хин хеп курдук аха күнүтүгө тек кана билебет барын эти компьютер интернет өтүен оголор билген хатан аңябаттар да аны ол хин тинник лагерге хажаларга саме сөп жанабы аа бону эти экспедиция пруган мететтен дитен эки хата ме онну күнне албакты го проектта аха эти агалар кетти чөбөт бону түмшүлөктөр хеп эти эти школалар колобора опыттарын тархаты ханада кинер буланы сахын өсө мукалы баралар илимни баралар масма сахан сахандылар этерге дири биле качактан эң нибекке терехин үлөтүн кое котан деген курдук. Бетне бетне эгер ылынан оскола холобора биле администрациятын өйөндөр оголорун өйөнө килеп бәлерге биле каяннар көгөн баралар. Бери бит түмүк нере чуга хатана бир ханага токтокпун барам. Ара туран болланы билген төрөп бит оготун лагарга токунук таклагарга дек. Онна холобора о катогом лагарга барда мен билген көңүл кехибин дем курдук ана төрөп бүккө бар. Ол кистел болбатак. Эти ханага токтокпун.
Лагер халаячилар колор. Я на Владимирна туга тяхтан. Вот биене күнүдөн бол батак биене дневного пребывания. Вот сайдан уячымыз этне. Терапевт эбехет отун интеллигенттер бу. Каз видеого страховкалар болуктак дейтибит. Аны туран кини тугунан жарыктанары нерем спататылын кытты бартын билел рухтак боллади. Аны кадде билери колу бара. Отун билеген күндөрү бар бололор деп этер кадде болор иду. Вот терапевти кытты билеген де олок бутуллар ен WhatsApp группа ярынан ден каян ден. Терапевт беспокойны болмайлыгын. Олок билер пекке назы болмулар. Она спататылар бары күннөрү программаларын эрде оңостан беһеллер. Сүйбе бир кону кобогону кытта тугунан жарыктаныйк бути тугу канна жебити кимиха кенине кала бути. Анара Бүгүн оттон биги оғоса ингасын яланган тоғунан балайды капсеті хататыбыд, бары қайысқаларын имелері тататыбыд, онтон түріп бүттер, онна бұ лағыр үлетін тәриячілері хекерін өлчеттап бұтыр мақтында бұд, билен тұрар са ингасын ялан тұхалақты кастын оғылар бұдығар, оноттон билен тұрар түріп бүттер, әппетінеге ұны бақытығарын ұрабыд. Көрсе оққа дейді.